Pi Zing Ni, February 17. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Paunak a lian 29, a neu 4 pan 11. Thu ngaihsun loin a pheng paupau mipa sangin mihaipa dingin lametna om zaw lai hi. Paunak a lian 29, a neu 20. A thulu, Pasian sungah kidam. 1863, America tualgal sung South Gettysburg ah nakpi gual lelh khit nungah galkap mangpipa Robert E. Lee in a galkapte leitalam huang gamah ciahpih kik hi. Kuah tam lua in Potomac guntui khanggawp ahih manin paisuak thei lo uh hi. President Abraham Lincoln in leitalamah a ciah kikte a sim dingin galkap mangpipa George Meade sawl hi. Ahi zongin Meade galkapte zong Lee galkapte mah bangin tawl lua ahih manun Meade in a galkapte tawlngasak hi. Lincoln in a laikung la-in heh cihtakin heh ing cih mawhpulakna gelh hi. Leitalam galkap mangpa Lee nungdelh dinga a sawmna, leilulam galkap mangpipa Meade thuman lohna pen a hehna thu gelhkhia hi. Lai-ip tungah amah mah in laigual khat gelh a, galkap mangpi General Meade a dinga kigelh, a kikhak ngei lo, min kuih loh a cihzah khatin kikhak ngei lo pah hi. Lincoln hun mapekin makai thupi dang khatin lungsim phawnnate ukzawh nading a thupina tel mahmah hi. Hehna cih pen a hang a hoih theithei-in i gen zongin a lauhuai mahmah khat hi. A pheng paupau mi na mu ngei hiam ci-in Kumpi Solomon in dong hi. Tuate sangin mihaite lamet om zaw lai ci hi. Solomon in kumpipa in thutanna tawh a gam kipsak cih thu thei hi. A telbeh khat om a, mihaipa in a ngaihsutna khempeuh genkhia a, ahi zongin mipilpa in tuate a ip hi. A tawpkhakna ah Lincoln in a laigelh a khak loh pen a galkap mangpipa a lungkiatsak nading pan a dal thei suak a, do loh a phamawh gal zong zosakin a gambup cidamna a piangsak suak hi. Eite in zong ama pilvang ki-ipna etteh theih ding kisam hi. Na lungsim kiphawtna ki-ukzawh ding bang hang thupi hiam? Na hehkik nading thu hong om hileh tuate bang na cih tam? Pa aw, thu ngaihsun lopi in ka pau ziauziau loh nangin Kha Siangtho in hong huh ding na hih manin ka lungphawtna khempeuh nang tungah kong ap hi.